ena mpakana pano sitimadziwa kuti TikTok titagwiritsa ntchito ngati kamera kujambulira zithunzi komanso ma videos komano osazipanga post pa TikTok po. Ndiye mosataya nthawi tiyambe. Ngati tinapange follow tipange follow. Ndiye uyu ndi TikTok application wathu. Ndiye chimene timayenera kuchita ndi kupanga click apa pa plus sign. Ndiye tikapanga click pamenepa kamera yathu ichano imazasegula. Ndiye ikasegula timaona kuti tikuoneka bond patipo. Kenako timazapanga pojambulira apa. Kenako chimakhala kuti chithunzi chajambulika. Ndiye kuti chithunzi icho chivaye ku gallery timapanga pa arrow pa. Tipanga pamenepa kenako tiseseleka tipeza mawu kuti save tiyapanganso click. Tikapanga click yalemba saved. Aonde kuti chimakhala chatheka chavaye ku gallery. Ndiye tijambuleno video tisankha pa 15 seconds pa. Apopo kenako tipanga record. Aonde kuti makhala kuti ikurecord anonso pano video. Kenako tipanga ano stop. Kenako tipangaso pochongera pa. Ndiyeno apopo zili ndinu kupanga next kuti muiposte apo ayi kupanga pa arrow pa kenako kuseseleka ndi kupanga save. Ndiye ikamaliza save ndi kuti makhala kuti ivaye ku gallery. Tikapanga next ipitano ku TikTok. Ndiye tapanga save kuti ivaye ku gallery. Mmene mukuoneramu yalemba kuti saved to album. Ndiye izi zimene ndinakonza video yathu ya lero. Ngati ndi funso tifunsepo panga comment apo ayi tionanenso ku video yotsatira.